Фи пщэдджыжь фӏыуэ адыгэбзэкӏэ екӏуэкӏ къэхъукъащӏэхэм я икӏыгъуэ пӏалъэщ, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Журналист, щӏэныгъэлӏ, ӏуэрыӏуэтэдж Адыгэ Левитан зыхужаӏа Брат Хьэсин и махуэщӏыр щызэхашащ къэрал лъэпкъ тхылъ хъумапӏэм и деж. Щӏыгум и джэ макъыр зэхэзыщӏэу щыта гуащӏэдэкӏ лэжьыгъэм и лӏыхъужь, орденыбгъэу псэуа Аргун Пӏатӏэ илъэсищэрэ тхурэ зэрырикъур щагъэлъэпӏащ зыщалъхуа къуажэжьым. Щэбэт кӏуам Хьэбэз районым щызэхэтащ адыгэшым и еплӏанэрей лъахэ утыку ишэгъуэр. Майм и пщыкӏущым илъэс пщӏищ ирикъуащ Урысейпсо къэрал телерадиокомпанием и нэтынхэр эфирым икӏын зэрыщӏидзэрэ. Икӏи минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ зырэ гъэм а махуэм цӏыхухэм япэ дыдэу ялъэгъуар Вести жыхуиӏэу хъыбарыщӏэхэр здагъэнаӏуэ тыгъэрщ. Я махуэщӏымкӏэ ВГТРК-м и къэхъукъащӏэ программэм щылажьэ псоми захуигъэзащ республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид, адэкӏи ехъулӏэныгъэхэр яӏэну яхъуэхъуу. Нобэ ВГТРК-р Урысейпсо медиахолдинг щэджащэщ. Хъыбарыщӏэхэр зэхэгъэувэн ӏэмалхэмкӏэ адрей къэрал куэдми къыщащӏэу пашэныгъэр щиӏыгъыу. Эфир занщӏэм зэрикӏрэ илъэс пщӏищ зэрырикъум и щӏыхькӏэ абы и ӏэтащхьэхэм зэхашащ видеоконференц ин. Зэрыдунейуэ щызэбгрыдза корреспондент хэщӏапӏэхэм я лэжьакӏуэхэр япэ махуэ дыдэм къыщыщӏэдзауэ зи гуащӏэм щымысхьа я нэхъыжьыфӏхэр зыхэтахэр. Лъэныкъуэкӏэ къэнакъым Къэрэшей-Шэрджэс телерадиокомпанием и къэхъукъащӏэ нэтыным и лэжьакӏуэ гупри. Нобэ ВГТРК-м и хъыбарыщӏэхэр зыщӏ гуп лъэрыхьым къегъэӏэрыхуэр сыхьэт минищэрэ пщӏихрэ эфир занщӏэм ипкъ иту, зэрыдунейуэ къыщыхъу хъыбарыщӏэхэмкӏэ цӏыхухэм ядэгуашэу. Илъэс пщӏищым къриубыдэу нэхъыжьыфӏхэм я нэӏэм щӏэту мыбдеж зыщагъэсащ корреспондентхэу, режиссёрхэу, операторхэу ныбжьыщӏэ пщӏы бжыгъэм. Абы и журналистхэр щолажьэ дуней псом и щӏыпӏэ нэхъ гугъу дыдэхэм. Нэгъуэщӏ зы къэралми щымыӏэу къэхъукъащӏэхэр ВГТРК-м хыхьэ къудамэхэм къыщат лъэпкъыбзэ пщӏитхурэ щырэкӏэ. Махуэм къриубыдэу бжыгъэрэ цӏыхухэм зэхах дакъикъэ тӏощӏ ищӏ хуэдиз и кӏыхьагъхэу. ВГТРК-м и генеральнэ директор Добродеев Олег, абы и къуэдзэхэу Кондрашов Андрей, Филинэ Иринэ сымэ къыхагъэщащ иджыри ящӏэну куэд къазэрыпэщытыр, зэгурыӏуэу зэдэлажьэмэ, лъагапӏэ куэди къазэрыпэплъэр. Илъэс къэси хабзэ зэрыхъуауэ, Куэшхьэблэ гимназием и еджакӏуэхэр, егъэджакӏуэхэр, къуажэдэс нэхъыжьхэр майм и пщыкӏутӏым къокӏуалӏэр къуажэкум ит Аргун Пӏатӏэ и фэеплъым и деж. Ахэм иджыри зэ я щхьэ хуагъэщхъ къуажищми къакӏуа тхыдэ лъэхъэнэшхуэм ящыщ зым зи гуащӏэ куэду къыхэна лэжьакӏуэлӏ цӏэрыӏуэ Аргун Аубэчыр къызэралъхурэ илъэсищэрэ тхурэ зэрырикъум. Абы и пщӏэм, и фэеплъым. Пэкӏур зэрекӏуэкӏам и гугъу къытхуещӏ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Мес, сурэтышхуэм къоплъ ноби Пӏатӏэ, минитӏрэ тӏощӏрэ езанэ илъэсым майм и пщыкӏутӏым. Сыт щыгъуи хуэдэу нэфӏэгуфӏэщ, сыт щыгъуи хуэдэу гумызагъэщ. Мис жылэр деж къыщалъхуа, жылэр колхозитӏ дыхъут. Колхозитӏ дыхъут мы Куэшхьэблэри зэхэкӏа хъуа, гурыӏуа. Зыр Штейнгард хъуа, зыр Воробьев хъуа. Айтӏури зэхигъэхьэжри, куэдрэ дигъэпсэуа Куэшхьэблэр зэи мэжэлӏакъым. Еуэри ауэрэ кӏуэурэ кӏуэурэ Пэтэщейри къытхигъэхьэжа, Зеикъуэри къытхигъэхьэжа, жылищри дигъэпсэуа гукъеуэншэу, ерыскъыншэ дымыхъууи, Алыхьым и хьэдрыхэ фӏы ищӏ. Майр дунейм и дахэгъуэщ, и хуабэгъуэщ. Майр къызэрихьэу нартыхур иригъасэу щытати, нобэ къыздэсами, Пӏатӏэ дэлэжьауэ щытахэм я уней хадэхэм я деж нартыхур зэрыхагъасэр Аргун Пӏатӏэ зэрыригъэщӏу щытам хуэдэущ. Шыхэри, бжэнхэри, мэлхэри ирохъуэкӏ ныбжьрей бгы джабэм. Куэшхьэблэ и ӏуащхьэ нэхъ лъагэм утету къуажэм укъыхэплъэмэ, уи ӏэгум итым хуэдэу уолъагъу Пӏатӏэ и гъащӏэр здригъэкӏуа и жылэр. Дапщэри дэжа ар мы губгъуэм, жэщ мыжей дапщи ирихьэкӏа кърахьэлӏэжа гъавэр зыхуей хуэзэн папщӏэ. Ахэр зыри ящымыгъупщауэ нобэми ягу илъщ къыдэлэжьахэм. Жейуэ слъагъутэкъым ар, сыт щыгъуи губгъуэм иту, лэжьакӏуэхэм я гъусэу щыта. Абы къегъэлъагъуэ колхозым орден, Ленин и ордену и къахьауэ щыта. Ленин и орден япэ дыдэ къэзыхьар Абидокъуэ Марья, Абидокъуэ Тэӏибэт, абы иужькӏэ Пӏэпшу Кулиц, абы иужькӏэ Пӏэпшу Умар, абы иужькӏэ дояркэу лэжьа Цуцэ, Абидокъуэхэ, иужькӏэ Кӏэщтхэ унагъуэцӏэр игъуэтыжауэ щыта абы. Апхуэдэ къабзэу. Бригадиру лэжьахэр Дыщэкӏхэ Мухьэмэд, Зеикъуэ. И зы пӏатӏи орден Лениныр иӏа, аргуэрыжу Герой соцтрудари илэжьауэ щыта. А псор къыщӏилэжьар гуащӏэу халъхьара. Апхуэдэу лажьэу районым дей зы коллектив итакъым. Апхуэдиз орден къэзыхьа щыӏэкъым. Областым, Карачаево-Черкесскэ областми щыӏакъым. Гумызагъэт Пӏатӏэ сыт щыгъуи, а гумызагъагъэрат ар гъуэгу тезышэр, дэнэкӏэ кӏуэми колхозхэтхэм я гъащӏэр егъэфӏэкӏуа зэрыхъунум иужь итт. Куэдым ягу ихужкъым областым щыяпэрейуэ Куэшхьэблэ и деж щаригъэухуауэ щыта ГЭС-р, абы и хьэтыркӏэ уэздыгъэр къуажэм къыдашат. Апхуэдэ къабзэт щӏыуэпс гъуэзри, псыӏэрышэ бжьамийхэри. Хьэмэ, еджапӏэр щаухуэм щыгъуэ тенджызым тет кхъухьхэм ирахьэлӏэ пхъэм хуэдэ ӏуэху ищӏу къригъашэу, еджапӏэм и лъэгум ирыригъэлъхьауэ щытат. Нобэми зыри къащымыщӏауэ ирахьэкӏ а пхъэбгъухэм я къулыкъур. Аргун Пӏатӏэ и къуэрылъху Фатимэ и гугъу ищӏащ и дадэм теухуа апхуэдэ гукъэкӏыжхэр. Пӏатӏэ лъэпкъыр игъэбжьыфӏащ, лъэпкъыр къаригъэцӏыхуащ, ди республикэ къудейракъым, зэры-Арысейуэ. И лӏыгъэм, и цӏыхугъэм къимыхьа дунейм теттэкъым. Цӏыху зэхэдз ищӏтэкъым Пӏатӏэ. ӏэхъуэшыхъуэри, министри псори и зэхуэдэт. Уи гум ӏэфӏу къэкӏыжыну Пӏатӏэ хуабжьу цӏыху хьэлэлт. И шыгъупӏастэ абы зымышха мы Куэшхьэблэ къыдыхьауэ щыӏэу къыщӏэкӏынукъым. Пӏатӏэ щапхъэ къытефхыну сыхуей. Куэд къэпсэлъащ мы махуэм, яхэтт ахэм гуащӏэдэкӏым и ветеран Пӏатӏэ и ныбжьэгъуу щыта Арэшыкъуэ Къанщауэ, зэрыжаӏэу шыгъу пут зэдашхат а лӏы лэжьакӏуэ псэемыблэжхэм. Илъэс къэси хуэдэу еджапӏэм и егъэджакӏуэхэм мыпхуэдэ зэӏущӏэныгъэр нэхъ щӏэщыгъуэу щӏалэгъуалэм я пащхьэм зэрыралъхьэнум пылъщ. Пӏатӏэ теухуа баннерым къощ и гъащӏэ гъуэгум и лъэхъэнэ гу зылъытапхъэхэр, лӏыхъужьым и партэри псоми я пащхьэ къитщ. Ирокъу мыпхуэдэ зэӏущӏэхэр тхыдэ дерс хъарзынэ уи къуажэгъу цӏэрыӏуэр ирибгъэлъэпӏэну. Фӏыщӏэ ищӏу къызэхуэсахэм я пащхьэ къыщыпсэлъащ Пӏатӏэ и къуэ ухуакӏуэ цӏэрыӏуэ Аргун Олег. Зэӏущӏэм и кӏэм и деж удз гъэгъа матэхэр щагъэуващ Пӏатӏэ и фэеплъым и лъабжьэм и деж. Къардэн Заремэ, Шыбыкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ журналист, филологие щӏэныгъэхэм я кандидат, ӏуэрыӏуэтэдж Брат Хьэсин Сэхьид и къуэм и ныбжьыр илъэс ищӏрэ тхурэ зэрырикъуар республикэм и къэрал лъэпкъ тхылъхъумапӏэм и деж щагъэлъэпӏащ. А махуэщӏым щыӏащ ди тезых гупри. Къызыхэкӏа адыгэ лъэпкъым и бзэр, ӏуэрыӏуатэр, щэнхабзэр хъумэным зи гъащӏэр хуэзунэтӏа Брат Хьэсин и махуэщӏым къыхуеблэгъахэт республикэм и министрхэр, къэрал ӏуэхузехьэхэр, и дэлэжьэгъухэр, и ныбжьэгъухэмрэ и ӏыхьлыхэмрэ. Хьэсин псоми фӏыуэ къалъагъу. Дауэ зэреджэхэр Черкесский Левитан жаӏэ, абы и макъыр пэжу зыми ещхькъым. Абы итхахэм уасэшхуэ иӏэ, ар къызыгурыӏуэм занщӏэу жиӏэфыну. Сэ нобэ щапхъэ къахуэсхьат, Налчик сыщыӏэу Нало Заур тхьэмыщкӏэ псэууэ, хуабжьу хуэмыгъэщӏагъуэу жиӏа, Уэлэ, сэ си фӏэщ хъунутэкъым, жиӏа, фэ фи псыхъуэм апхуэдэ гуэрэ къыдэкӏыну, мис мыпхуэдэ итхыфыну, жери хуэмыгъэщӏагъуэу мис мы къуалэбзухэм щхьэкӏэ. Иджы абы къинэмыщӏауэ адэкӏэ мэлажьэри а тхыншэхэр, хьэпӏацӏэхэр, хьэпщхупщхэр, А гъэщӏэгъуэн дыдэ ар адыгэбзэкӏэ, ахэм я дуней тетыкӏэр, ахэм я цӏэр, ар псори зэритхыжыр, ар зимыуасэ щыӏэкъыми, Тхьэм Хьэсин игъэузыншэ, а къригъэжьахэр псори нигъэсауэ, къыдигъэкӏауэ, Тхьэм дигъэлъагъу. Хэгъэгум и къэрал лъэпкъ библиотекэм и унафэщӏ Хапчаев Сэлыхь хъуэхъукӏэ зыхуигъэза нэужь, Брат Хьэсин псалъэ иратащ. Илъэс тӏощӏитӏым щӏигъукӏэ Къэрэшей-Шэрджэс областым и диктору, журналисту, редактору щылэжьами, иджы республикэм и щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и гуащӏэр здрихьэкӏми, еш имыщӏэу лъэпкъым и щӏэиныр хъумэным хущӏэкъу Брат Хьэсин къызэхуэсахэм ядэгуэшащ иужьрей зэманым зэлэжь къэхутэныгъэхэмкӏэ. Хьэсин и къэпсэлъэныгъэр хуабжьу гъэщӏэгъуэну къилъытащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ и министр Агырбэ Зураб икӏи щӏэныгъэлӏым фӏыщӏэ хуищӏащ. Брат Хьэсин радиом дэлэжьэн къыхудэмыхуами, ауэ иужьым абы нэӏуасэ къыхуэхъуа радионэтыни хуэзыгъэхьэзырауэ щыта Текеев Умар жиӏащ нобэр къыздэсым Хьэсин и макъ дахэм хуэдэ республикэм и радиом къызэрыщымыӏур. Абы и псалъэхэр куэдым къыдащтащ. Вся моя сознательная жизнь связана так или иначе с Хасином Саидовичем Братовым, потому что, будучи совсем еще маленьким мальчишкой, я помню его утренние приветствия Псалъэр Черкесск. То есть и его слова, его умение говорить, его огромная лексика, огромный жизненный опыт. Я считаю, что он один из апостолов, в хорошем смысле этого слова, черкесской литературы, фольклора, человек, который посвятил всю свою сознательную жизнь своему народу, изучению его традиций, обычаев, фольклора, языку. И мало того, что он прекрасный речевик, так как он красиво говорил по-черкесски, какие слова он использовал в своей лексике, я считаю, что он один из величайших вот специалистов в этой области. И я рад сегодня, что вот в свое 85-летие он бодр, улыбается, не теряет присутствие духа. И в этой связи я желаю ему крепкого здоровья, потому что знаю, с его опытом, с его талантом, с его жизненным знанием культуры нашего народа мы можем, наш народ может почерпнуть еще очень-очень многое. Махуэщӏыр къызэзыгъэпэща библиотекэм и лэжьакӏуэ Шэрджэс Дахэ чэзуурэ псалъэ яритащ Брат Хьэсин илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ къэзыцӏыхухэу, абы и дуней тетыкӏэм дэтхэнэми щапхъэ къытрихын хуейуэ къэзылъытэхэу журналист Щакӏуэ Мусэлий, къэралым ис адыгэхэм я лъэпкъ щэнхабзэ автономием и тхьэмадэ Уэхъутэ Александр, журналист Нартокъуэ Сулътӏан, нэгъуэщӏхэми. Дунейпсо Адыгэ Хасэм и вице-президент Аслъэн Алий МЧА-м и дамыгъэмрэ щӏыхь тхылърэ Брат Хьэсин хуигъэфэщащ. Къинэмыщӏауэ абы жиӏащ хэгъэгум и Адыгэ Хасэм къыбгъэдэкӏыу Темрезов Рэшид зэрыхуагъэзар, Хьэсин Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэныгъэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ цӏэр къыхуагъэфэщэну. Апхуэдэ гулъытэ абы зэрыхуэфащэмкӏэ шэч хэмылъу къалъытащ махуэщӏ зэхуэсым щӏэсахэм. А гупсысэр щӏигъэбыдыхьыжу Брат Хьэсин и къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэм убгъуауэ къытеувыӏащ хэгъэгум и щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и отделым и унафэщӏ Дзыбэ Айшэтрэ институтым и унафэщӏ Тхьэгъэпсэу Рэмэзанрэ. Сэ жысӏэнуракӏэ, Хьэсин ди дей зэрылажьэрэ, абы и ӏэдакъэм къыщӏэкӏауэ дэ ди дей именно дэ ди научно-исследовательскэ институтым щыӏэхэр нобэ къыздэсым зэи дунейм къытемыхьауэ хуэдэ мыстхэщ. 900 напэкӏуэцӏу мэхъу. Ар щибгъур, ар тхылъышхуэ хъуну. Ахуэдэ иджыри къыдэкӏакъым. Къэбэрдейми Адыгейми дэри диӏэкъым ахуэдэу именно псэущхьэ сытхэм я цӏэхэм теухуауэ. Конечно, абы гугъуи дехьыну дэ ар къыдэдгъэкӏын щхьэкӏэ. Ар щӏыжысӏэр абы типа словаря хуэдэу мэхъури. Ахуэдэу щыхъукӏэ ар издательствэу хъуам ящтэхэкъым. Ар Москва, Санкт-Петербург специальнэ издательствэхэра зыщтэри, Алыхьым жиӏэу тхузэфӏэкӏмэ, ар едгъэщӏынущи, ари дунейм къытедгъэхьэн и тхылъри. Езыми иджыри мы адыгэ лъэпкъыу хъуам къацӏыху, дэнкӏэ щыӏэхэми, ауэ абы иужькӏэ ар зэбграхыу щӏадзэну. Брат Хьэсин хуабжьу ягъэгушхуащ икӏи и махуэщӏыр хуагъэдэхащ езыр къыздыщалъхуа Ботэщей къуажэм къикӏа гупым. Хъуэхъу псалъэхэм къинэмыщӏауэ, ныбжьыщӏэхэм ягъэӏуа усэхэмрэ уэрэдхэмрэ абы тыгъэ къыхуащӏащ. Адэкӏэ феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум. Иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэшх мащӏи къешхынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ, метрий секундэм екӏуу. Махуэм градус 91-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градусий хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж махуэм градус 91-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градусипщӏ хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ деж махуэм градус 91-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 90 хуабэу иӏыгъынущ. Нобэ Черкесск и деж пшэхэр техьэ-текӏыу, уэшх къыпхрипхъыу щытынущ. Махуэм градус 91-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 90 хуабэу иӏыгъынущ. Миш, ну чем тебе так нравится Ситилинк? Отличный магазин бытовой техники и электроники. Широкий ассортимент. Можно оформить доставку или забрать самому из пункта выдачи. Низкие цены, прямые поставки от производителей. Миш, может, хватит уже? А еще у них сайт удобный. Вау, только 7 дней, 1000 товаров по рублю и суперцены на все. В новом магазине Ситилинк в Черкесске. Ждем вас. Весна будет чудесной. С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу Черкесск, улица Красноармейская, 51 или по телефонам 22 04 75 22 05 47. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Фисков. Лыжи у печки стоят, Гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Тегерде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебелдиге дери газ быргылана тартып кошары мурат бардыр. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Новый районда яңы социалдык маанилүүлүгү болгон мекандардын курулуусу башталмак. Абаза район ақыҭқәа рԥныла аӡы агаӡааҭрақәа рыҵа ибзиахара аҟазла, егьи амҩақәа рҟашьа ахьҵәрала анхарақәа акәшеит. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Правительство Ханты-Мансийского автономного округа Югры. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания представляют 25-й юбилейный экологический телефестиваль «Спасти и сохранить». С 1 по 5 июня столица Югры вновь ждет журналистов-экологов со всего мира. Подробности участия на сайте фестиваля и во всех социальных сетях. Присылайте работы, участвуйте, побеждайте! В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу Черкесск, улица Красноармейская, 51 или по телефонам 22 04 75 22 05 47. Цӏыхухэм я ӏизыным кӏэлъыплъ федеральнэ къулыкъум и щӏэплъыкӏыныгъэхэм къызэригъэлъагъуэмкӏэ, нобэ Урысейм и щӏыуэпс щытыкӏэм клещ, мэлхьэпӏацӏэ жыхуиӏэр, куэду къызэщӏэрыуэнкӏэ шынагъуэ щыӏэщ. Зэрытщӏэщи, мы хьэпӏацӏэ лӏэужьыгъуэхэм узыфэ зэрыцӏалэ куэд къыздахь. Цӏыхуми ӏэщхэми я щӏыфэм зыхаукӏэр, лъыр къыщӏафыкӏыр зэранышхуи яхуохъу. Нобэрей махуэм ехъулӏэу мэлхьэпӏацӏэр зэдзэкъа нэрыбгэ 300 республикэм и медицинэ къулыкъухэм зыхуагъэзагъэхэщ. Абы щыщу нэрыбгэ 7 р сабийщ. Мы клещ лӏэужьыгъуэр мы махуэхэм щытепщэщ Зеленчук, Прикубан, Абазэ, Усть-Жеготэ, Къэрэшей районхэм. Нэхъыбэ дыдэу ар къыщагъуэтащ Черкесск и ӏэгъуэблагъуэхэм. Мы щытыкӏэр я нэӏэм щӏэтщ республикэм и ӏэщӏагъэлӏхэм, хъупӏэхэр, губгъуэхэр, ӏэщхэр, сабийхэр здаӏыгъ щӏыпӏэхэм, еджапӏэхэм къегъэбыдылӏа щӏыгухэр профилактикэ ӏэмалхэмкӏэ мэлхьэпӏацӏэм щызыхъумэ ӏуэхугъуэхэри ирагъэкӏуэкӏын щӏадзагъэхэщ. Клещхэр апхуэдэу къызэщӏэрыуэныр къыхэкӏыу ялъытэр щӏымахуэ мазэхэр хуабэу зэрыщытам. Абы игъэкуэш уз зэрыцӏалэхэм я лӏэужьыгъуэу крымскэ геморрагическэ лихорадкэ жыхуиӏэр Къэрэшей-Шэрджэсым деж къызэщӏэрыуэнкӏэ шынагъуэ зэрыщыӏэри къыхагъэщыр. А псом узэрыпэщӏэтыфынур зыщ, ӏэщхэм гъатхэ-гъэмахуэ вакцинацэр япэщӏэкӏын хуейщ, губгъуэхэм, мэзхэм, хъупӏэхэм къыщыхутамэ, дэтхэнэ зыри хуабжьу сакъыпхъэщ, ар узыншагъэр хъумэным и зы ӏэмалщ. Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм илъэсым и пэм зэхиублауэ щыта зэхьэзэхуэр къипщытэжащ. Пашэныгъэр зыубыдахэри наӏуэ хъуащ. Дяпэкӏэ зэман кӏэщӏым къриубыдэу ахэм хузэхашэнущ текӏуэныгъэр зэрызӏэрагъэхьау здагъэфӏэж пшыхь. Абы и пэ къихуэу ди тезыпкъ гупыр хуэзащ лэжьыгъэр сурэтхэр куэду зэрыхэухуэнамкӏэ къыхэгъэща Али-Бэрдыкъуэ щыщ Лӏымаху Ирадэрэ абы и егъэджакӏуэмрэ. Феплъ адэкӏэ. Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэр илъэс зыбжанэ хъуауэ жыджэру мэлажьэр. Адыгэхэр зыщыпсэу щӏыналъэхэр зэпищӏэу, хамэ къэралым щыщхэмрэ хэкурыс ныбжьыщӏэхэмрэ зэришалӏэу, ӏуэху щхьэпэ куэд къызэдащтэрэ зэдащӏэу. Абы и къудамэ хэха Шэрджэс Расият и нэӏэм щӏэту къыщызэгъэпэщащ ди хэгъуэгуми. Хьэбэз районым и егъэджакӏуэхэми еджакӏуэхэми ехъулӏэныгъэхэр щызыӏэрагъэхьэр абы иригъэкӏуэкӏ зэпеуэныгъэхэм и деж. Апхуэдэу щытащ Лӏакъуэеджэ жыхуиӏэ онлайн жыпхъэм иту зэхашари. Ар къагъэсэбэпри, щӏэблэ пщӏы бжыгъэм лъэкӏыныгъэ яӏащ къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэр ирагъэкӏуэкӏыу я лъапсэм и къежьапӏэ хъуар гупсэхуу яджыжыну. Дэрикӏи районым щыщ егъэджакӏуэхэр, адыгэбзэкӏэ езыгъаджэхэр а лэжьыгъэм кууэ дыхэтщ. Театрым теухуауэ адыгэбзэкӏэ къэгъэлъэгъуэныгъэ теплъэгъуэ гуэрэхэр дыщӏауэ щыта. Джэгурэш жэуэ зэпеуэ иригъэкӏуэкӏахэм дыхэтащ. Ди еджапӏэр сыт хуэдэрей лэжьыгъэми дыхэмытами, япэ увыпӏэ, етӏуанэ нэхъ мащӏэ къэдмыхьу апхуэдэу дыхэтащ. Иджы мы Лӏакъуэеджэ жыхуиӏэ зэпеуэр онлайн зэпеуэу ирагъэкӏуэкӏа, мы дунейм щыхъэ ӏуэхугъуэ иджыпсту екӏуэкӏым елъытауэ. Арати, зэманыр куэди димыӏэжу февраль мазэм мыуэдэ лэжьыгъэ йокӏуэкӏ жари хъыбар щыдагъащӏэм, адыгэ къуажэжь ущыщу уи лӏакъуэр къуажэм нэхъ лӏакъуэ инхэм ящыщу дыхэмыхьэну тхузэфӏэкӏакъым. Лӏэужьыр бжьиплӏкӏэ мауэ жыхуиӏэ псалъэжьу лъэпкъым къыдекӏуэкӏыр Лӏымаху Ирадэ кууэ зэхищӏащ къызытекӏахэм я тхыдэ гъуэгур къитӏэщӏыжкӏэрэ, нобэ Хьэгъундыкъуей и куэщӏым ипсэухь лъэпкъхэм я нэхъ ин дыдэ Лӏымахухэ я лъапсэм и къежьапӏэр Къумалщ, 1100 гъэхэм я щӏэдзапӏэхэм мы къуажэр увыӏэпӏэ зыхуэхъуарщ. Абы лъандэрэ къудамэшхуэ куэд къызыкъуэжыжа жыгыжьым щыщу езы дыдэр къызытекӏа къудамэ цӏыкӏурщ нобэ Лӏымаху Ирадэ къитӏэщӏыжар. Си дадэм и цӏэр Хъезырщ. Хъезыр и адэжыр Хьэжмырзэ. Хьэжмырзэ къызытехъукӏар Нухьщ. Нухь иджыри къуэшиплӏ иӏащ, Щыхьым, Наиб, Адэм, Хьуд. Ахэр къызытекӏар Угъурлыщ. Угъурлы къызытекӏар Къумал. Къумал Къэбэрдейм щыщу Лӏымахуу мы ди къуажэм къыдыхьащ. Ара дэ псори дыкъызытекӏар. Сэ мы лэжьыгъэр щысщӏым апхуэдизу пари къызэхьэлъэкӏакъым, сыту жыпӏэмэ, сэ сезыгъаджэри Лӏымахухэ яйщ, си анэри мы еджапӏэм щолажьэ, мы жыгри зыщӏар си адэ къуэш Зедрэ Мухьэжыррэщи, апхуэдизу пари къызэхьэлъэкӏакъым. Лэжьыгъэр къыхуэзгъэпсынщӏахэм ящыщ зыщ лъэпкъым цӏыху ӏэпэӏэсэ, жыжьэрыплъэ куэд зэриӏэр, япэ итахэр щыпсэуа илъэсхэр ӏупщӏ щӏыжынымкӏэ зэфӏаха къэхутэныгъэхэр. Лӏымаху лӏакъуэм ящыщ куэдыр хуэлэжьащ лъэпкъ гъуазджэмрэ щӏэнхабзэмрэ егъэфӏэкӏуэным, абы ящыщщ Ирадэ и адэ, къэфакӏуэ гъуэзэджэ Лӏымаху Зэуали. Ипэм итахэр къызыхэщыж сурэт гуэлъхьэныгъэ бейрщ зэпеуэныгъэр щӏызыплъыкӏахэм гулъытэ хэха зыхуащӏари. Иджыпсту езыхэм ямыцӏыхумэ, езым къащӏэхъуэми яцӏыхужынукъым. Хуабжьу икӏи лэжьыгъэшхуэщ, ауэ икӏи умыцӏыху. Умыцӏыхуну емыкӏуу собж укъызытехъукӏар. Аращи, абы иджысту мы лэжьыгъэ дгъэзэщӏам конкурсым дызэрыхыхьам къинэмыщӏауэ, ар дгъэзэщӏа нэужькӏэ ди еджакӏуэ цӏыкӏухэм класс къэскӏэ апхуэдэ лэжьыгъэ яттурэ езыхэм я лэжьыгъэ, езыхэм я лӏакъуэ къызытехъукӏахэр я анэ-адэхэр къагъэсэбэпурэ ядгъэщӏауэ зэхудохьэс. Ирадэрэ абы и гъэсакӏуэмрэ дызыхагъэдэӏуахэм наӏуэ пщещӏ лӏакъуэеджэм зыхуигъэувыжа къалэнхэр фӏы дыдэу зэфӏэха зэрыхъуар. Къытщӏэхъуэ щӏэблэр абы къызыхуриджар я лъэпкъым и къежьапӏэр къатӏэщӏыжыну арати, а джэ макъым къызэщӏиӏэтащ хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм щыщ лъэпкъым и бынхэр. Ещэр Муминат, Жэгуэтэн Роберт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щэбэт кӏуам Хьэбэз районым щызэхэтащ адыгэшым и еплӏанэрей лъахэ утыкуищэгъуэр. Ди хэгъуэгум щыщхэм къинэмыщӏауэ абы къеблэгъахэт Къэбэрдей-Балъкъэрым, Адыгэ Республикэм къикӏахэри. Шыгъажэр зэрызэхэтам теухуауэ къеӏуатэр ди корреспондент Кушпэ Маринэ. Хьэбэз и шыгъэжапӏэм дыкъыщысам адыгэлӏрэ адыгэшрэ щӏыжаӏа зэманым дыкъыщыхута къытщыхъуащ, апхуэдэу телъыджэти ди нэм къыӏуихьар. Лъэпкъым и фӏыгъуэу дуней псом къыддацӏыху псэущхьэм и лъэкӏыныгъэр къыздагъэлъэгъуэну зэпеуэныгъэм адыгэлӏхэм яшхэр хуагъэхьэзырт. Къэбэрдейм дыкъикӏауэращ дэ щӏалэ зыбжанэ дыхъуу. Ӏэджэри дыкъэкӏуащ дэ мыбы мызэу, мытӏэу, мыщэу. Шууей хасэми нтӏэ дахохьэ, дахокӏ нтӏэ щӏалэхэм, тобэ ярэби. Догъэгушхуэ жаӏэурэ дыкъагъапцӏэурэ дэ езым дагъэгушхуэри, мис ауэдурэ дахохьэ, дахокӏ, дахэтхэщ нтӏэ. Къэрэшей-Шэрджэсым и Шууей Хасэм къызэригъэпэща ӏуэхугъуэм хэтыну ӏэмал зиӏар Урысей псом и шыхъуныгъэм хухэха щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и паспорт зиӏэ адыгэшхэрати, абы я бжыгъэр щыплъагъукӏэ умыгушхуэну ӏэмал иӏэтэкъым. Нобэ къэралым зэригъэпсамкӏэ шым породэ иӏэ жыпӏэн щхьэкӏэ Всероссийский научно-исследовательский институт коневодствэм ейуэ паспорт иӏэн хуейщ. Абы ипкъ къикӏкӏэ дэри ди шым и лъыр догъэкъабзэ. Ара нэхъ тыгъэ нэхъыбэ пщӏэ зытехуэхэри щӏеттыр паспорт зиӏэм. Шы зезыхьэ цӏэрыӏуэхэри диӏэщ, Бибердми. Кӏэдэкӏуей Мусэми, Уракчай Рэмэзанми, ахэм псоми яшхэм паспорт пылъу щытщ. Хьэбэз районым и сыт хуэдэ зэхыхьэри зыгъэдахэ щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэ зэчиифӏэхэм я уэрэдхэмрэ макъамэхэмрэ цӏыхухэм я гум зыкъригъэӏэтт, ахэращ махуэщӏыр езышэжьари. Хьэбэз райсоветым и тхьэмадэ Тэмазэ Рэмэзан къызэхуэсахэм захуигъэза нэужь, псалъэ иратащ адыгэхэм я шыгъэхъуныгъэм кууэ хэзыщӏыкӏ Астэжь Чэшиф. Нобэ мыбы къекӏуэлӏахэу зы къэмынэ зи псэущхьэ къэзыша щӏалэхэр, адыгэлӏ хуэдэ шы зэдгъэпэщыжынэщ, шы зетхуэнэщ, дгъэхъунэщ жызыӏэу гухэлъ зиӏэу мыбы шы къезышэлӏахэр Алыхьым ягу хэлъыр къадигъэхъу. Алыхьым шыхэр гъэщӏэрэщӏауэ, псэущхьэ дахэщ езыр дауэ щымытми, фӏыгъуэу щыӏэр къапокӏуэ адыгэрэ Шырэ зэи зэфӏэкӏакъым зэгъусащ жиӏэу ара тхыдэм зэритри, къадэхъуну сохъуэхъу псомикӏ. ӏыхьэ бжыгъэкӏэ гуэшауэ щыта махуэщӏыр ирагъэжьащ адыгэшым и гъэлъэгъуэныгъэкӏэ. Утыкум кърашэ шыхэр зым нэхърэ зыр нэхъ зэкӏужти, абыхэм къазэрыхэпхынур уи нэгу къыпхущӏэгъэхьэртэкъым. Арщхьэкӏэ щӏэплъыкӏакӏуэ гупым хэтахэу шы ӏуэхум фӏыуэ хэзыщӏыкӏ ди нэхъыжьыфӏхэу Гуэщокъуэ Абдул-Бакъи, Астэжь Чэшиф сымэ, Республикэм и Адыгэ Хасэм къыбгъэдэкӏыу Аслъэн Алийрэ Теркъул Мухьэмэдрэ, ди хэгъэгу Шууей Хасэм и тхьэмадэ Астэжь Амиррэ дауэ гугъу емыхьами, нэхъыфӏхэм я нэхъыфӏыжыр къыхахын къахудэхуащ. Текӏуэныгъэр зыхуагъэфэщар Куэш-Хьэблэ къуажэм щыщ Абидокъуэ Къанщобий и Вагъуэижкӏэ зэджэ шыращ. Саугъэту абы шыщӏэ цӏыкӏу хуагъэфэщащ. Хуабжьу телъыджэу мыбдеж щызэхэтащ шу джэгур. Ар адыгэм къахэкӏа политикэ бэдаущ лэжьакӏуэу щыта Дер Станислав и фэеплъу ирагъэкӏуэкӏащ. Натрэ Мамлюкрэ жоуэ гуэша гупитӏыр зэпеуахэщ фэ зэфӏэхьымкӏэ, чы къыхэчынымрэ шу зэдэжэнымрэкӏэ. Арати, кубокымрэ ахъшэ саугъэтымрэ нарт гупым яхьащ. Адэкӏэ къыпащащ метрэ минрэ щихрэ, минитӏрэ щиплӏрэ зи кӏыхьагъ шы теуэгъуэ зэдэжэхэр. Социалистическэ гуащӏэдэкӏым и лӏыхъужь Аргун Пӏатӏэ и фэеплъ саугъэтыр къэзыхьар адыгэш Сэрматщ, ар къэзыгъэжар Цекъуэ Расулщ. Метрэ минитӏрэ щиплӏрэ зи кӏыхьагъ зэдэжэгъуэр теухуауэ щытащ къэралым и политикэ бэдаущ лэжьакӏуэ Хъупсырокъуэ Назир. Абы и фэеплъ кубокымрэ ахъшэ саугъэтымрэ зыхьар Адыгэ Республикэм щыщ Щынахъуэ Сулътӏанщ. Абы ехъуэхъуащ Хьэбэз районым и тхьэмадэ Жу Тимур. Саугъэт нэхъыщхьэхэм къинэмыщӏауэ мыбдеж гулъытэ хуащӏащ етӏуанэ, ещанэ увыпӏэ къэзыхьахэми. Къыхагъэщащ мыбдеж щрагъэкӏуэкӏа кхъуейплъыжькӏэрыщӏэ зэпеуэм текӏуэныгъэ къыщызыхьа Адыгэ-Хьэблэ щыщ Меремкъул Амирани. Узым фӏэкӏа пари дэкӏуеифакъым, гугъу апхуэдэу пэжу. Гугъу, гугъукӏэ дауэ зэрисэнур? Цӏыхухъуар разнэщи, хэт и къару, хэт и акъыл зэрыхъур. Алыхьым и шыкуркӏэ урегъэзэш уиӏэр гуэбэн ещӏ, акӏэ зэрыхъу. Уи гур ин цӏыкӏу жеуэ уи гум гъэкӏуэду мурад быщӏауэ дэкӏуеинумэ, я думаю, мурад пщӏам добиться пщӏыну. Адыгэшым и еплӏанэрей лъахэ утыку ишэгъуэр зэрызэхэтам лъэпкъым и пщӏэр хуабжьу иӏэтащ икӏи куэдым гушхуэныгъэ къахилъхьащ. Кушпэ Маринэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хьэбэз щызэхэта шыгъажэ махуэщӏым теухуа репортаж убгъуа фыщеплъыфынущ ди пщыхьэщхьэ эфирхэм. ящыщ зым. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, къэкӏуэну махуэхэр хъыбарыфӏ куэдкӏэ къыфхуэупсэну къыщӏрекӏ. Фыкӏэ.